Yes, I, sa ka fèt. Sa ka fèt. Let's see what happens when I start to spray paint this shit. That's what happens when a no talent man, old man, decides to do some creative work. Let's see how my wall is gonna turn out. I know my wife is gonna be pissed off. I know my wife is gonna be like, what in the world is going on here? Ladies and gentlemen, burnt block. Burnt cinder block. Men gadé kisa misyé fè blòk la non zò. Misyé fou, man. Misyé pa ni tèt. All right. So I'm just gonna paint the whole thing black, and then if it doesn't work out, I'm just gonna paint it white or some kind of paint. Spray paint. Tell me what you think so far. Is the man mad or is he insane? Let's continue the madness. An nou kontiné épi nonm fou a ka pentiwé blòk la nèf. Sa sé pou di, sa sé pou moutwé zòt kouman mwen pa enmen blòk. So, take one can and might take another can, make two more cans. All right, welcome back to Yes I Entertainment. This is my studio and I'm building it up. Today is Memorial Day, and if you didn't know, it's a holiday here in the great America. Folks, every Memorial Day it's always wet. It's always wet and rainy. So it rained for like a couple of days. That's why I was not able to finish this up. But as soon as it dried out today, I was able to do some work on here. You know what I mean? So I don't know if I mentioned it. I don't like cinder blocks. Hence, I always plan to paint it. And I had this satin spray paint sitting there, so I said, let me try this first, see what happens to it. But it's almost complete. The next step is to finish this end right here. Actually, it's just this, that end, and a little part over there I got to do, and then do my gate and my fence. So I'm excited already. Even just spray painting it that black is looking nice. Take a good look at the new part, new addition to my studio. I might try to wrap it up tomorrow so that I could move on to my next project, which is to put a small table so that my laptop and my computer can go on my on my deck. You know what I mean? So when I sit here, I can have some inspiration. Yes, I ja. Okay, let's continue spraying. This is almost done already. If it doesn't look good, I'll spray paint it with a, I'll do a can of paint, black paint. Where are you going? You tell your mom you're going? Do you see like a football? What football? At the backyard. I don't know. There's no ball. I didn't see no ball out here. All right, so. All right, let's wrap this up and let me get ready to speak the Creole. Bon apwémidi la, bon Djé, nonm fou a ka fè beat ki crazy, man. Ka fè beat ki crazy. Ka penti mason an nwè. Pa janmé wè an moun pa penti blòk nwè. Men, mwen ka ni éséyé fè beat different paské ou pa janmé sa. Mwen menm, kòman ja di, mwen menm pa enmen blòk. Men, si mwen sa fè an ti art épi, mwen ké fè. Mwen sé an artist, mwen kwè. Yo pa té ja, yo pa té janmé pou ba mwen penti kon sa. Lè mwen ita sou lanmen mwen sé konchonni mwen ka fè. Mwen ka fè nonsense. Mwen fini penti sa, penti wè. Mwen pwèski fini épi. Si mwen pa enmen koulè blan, ébi si madanm mwen pa enmen koulè blan, koulè blan, mwen ké penti wè blan. Sé pa koulè blan, koulè nwè. Nwa. Nwè. Nwè sé nwa an Kwéyòl. Nwa sé nwè an Kwéyòl. Oh ben. Si mwen pa enmen. Mwen ké pentiwé-y blan. Mwen ké blanchi. Mwen ké fè-y vini blan. Oubyen gwi. Oubyen yon lòt koulè. Ès ou konpwann? Ti nonm, ti fanm. Li dja ka gadé bèl. Dépi mwen menm koumansé yon bité mwen menm, mwen pa ka jamè ritouné oubyen fè bité diféwan. Si mwen koumansé ka fè pentiwé blan, nwè, mwen ké kontiné ka pentiwé nwè. Did you check on the porch? Did you check on the porch? Yeah, I did check on the porch. It's not there. You check at the back of the there's a little container with a bunch of balls in there. At the back of the car, in the garage. Wi, sa mwen té ka di ké dépi mwen koumansé ka pentiwé nwè, mwen ké kouman, mwen ké kontiné ka pentiwé nwè. Bondjé, ka gadé, pou mwen menm ka, sa ka gadé bèl déja, bondjé. Mwen ka fè ba bité ki, mwen ka fè bité ki crazy, man. Nonm sa fou. Oh ben, penti a fini andan sa, mwen ni pou alé gen lòt penti nwè. Fè bit, fè ti twavay mwen la menm pli chè, mwen pa té dépansé plis ki sa mwen sa dépansé déja. An tout sa, mwen sa dépansé yon 100, 200 dola pou fè sa. Blòk la menm. Épi gonmé, gonm la menm, sé té chè. Mwen fini, mwen pwèski fini la. Mwen ni fè ti kwen sa la. Épi, mwen ni pou fè lòt ti kwen sa la. Épi, mété yon ti barikad asou. Pwézan, mwen pentiwé avan mwen fini. Kon sa mwen ni pou mwen ka mété asou pou fini sa. Oh ben, sa sé tout pou jòdi a la. Vyé nonm la kay fini. Pitèt denmen. Mwen vlé tiwé tout kwas. Tout kwas penti a la paské penti chè. Mwen ké soukoué. Tiwé tout kwas. La ou gen bité ki chè kon sa. 7 dola. Épi, ti mèt bité yo mété andan kann sa la menm. Ou ni pou sèvi. Tout kwas ki gen bòda, under the border container. Oh ben, bon, sa sé, mwen kwè i fini. Mwen kwè i fini pou bon. Oh ben, sa sé tout.